Bravo, bravo, ajde Cidi, nekam, ajde! Ajde! Bravo, bravo, bravo! Lijepa! Dobra, dobra! Pazio! Ajde me daj! Ženda na njegovo mjesto, stavi! Ja! Menja, centar, ajde! Levo ljud! Bravo, Sula, bravo! Nema špica, ajde! Dobra! Ajde, paj! Ne spadaj, Avi! Šest, vrša, ajde me daj! Ajde! Vocar! Evo, druga! Prvo kolo ni bilo tako, kot smo pričakovali. Ne zaradi tega, ker smo samo eno točko dobili, ampak predvsem zaradi igre, ker je bila res, rekel, na vseh področjih je bila slaba. V napadu, v obrambi ne najdem praktično svetle točke, tako da po moje je bilo kar težko malo zagledati.